Liors Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Liors Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Liors Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama ken kados ngay. Umay kayaon ta kadwandag maneng agdos ngay. Dito'y programa tayo, Laughing Liors Bianong. Anyam sakbay na, ikan tayo man pa'y iti kalitaw dagit day kablaaw iti tangatang. Shout out iti Verceles family di La Union from Lawrence Cavite. Naragsa ka pa nagdengag kani pagayam tayo Jasmine Grande di Thailand. Shout out iti Soriano Ancheta family di Drongan Valerio Mangatarem Pangasinan. Tatay Eddie An ken Malen from Mary Ann Ancheta. Kablao kani pagayam Jonabel Damayon. Shout out mga dabarkad ko sa Santolan Pasig na sina Pedring, Doming, Pio, Karag family, include na rin mga anak kong si Jimmy, Jaynard, Genevieve at Jovita, Wenno Jovita. Pagbate, Bernard, General Aguinaldo Ramon Isabela mula kay Bernardo Bingayen. Bueno, intay nga rudan basaan ti surat ti pagayam naglingay di tinagan Roy ite Isabela. Kastoy man ti surat ni Roy. Ken ka Mang Bianong, ilingad naklakuman ni tinagan Roy. Nakapagsurat akmat takayat kuman nga ipabur-e to'y padas ko nang parnuay iti parikot ko iti agdama. May sak baro Mang Bianong ket gaganga iti baro nga agkursonada iti balasang. Aklunek nga adalas-lastug ko Mang Bianong gaputa damet makuna alangak. Ado ti maayaw babalasang kanyak. Kastoy man nga irugek ti salaysay ko, Mang Bianong. Nanang, tatang, siguradong agmanugang kayo ni Timabait. Ni, apa nagdibi kayo ngay tatang? Namin na daw ngayong bagbagam ngagmanugang kamin kininanang mo iti Mabait. Ang aging gaita, sao kalaeng may takasanaw awan pa iti umno anubiam. Basol ko nga raw no imbreak nak desigod anubiak. Adda siguro ati nakita na amadi nga aramid mau iso nga imbreak na ka. Saan nakamutkat nga i-break ti may sabalasang no napintas ti kababalin mau? Jakla sakitan ti panang i-break na kanyak nanang. Saan asyak tinapukawan iti panang i-break na kanyak? Anya? Naglastog kamutay? Kano nagtaar ti anak yaw? Imbreak na klaan. Ay so nga awan.
Saan nga agpampanunot day nga ex ko? Sigurado nga agbababawi itanday jay. Awan lat plano ka mang sublikan kwa na? Kasanaon, no iso ti makisinubyan kang ka. Ay, sos! Sa anak nga aso, tapno kanagkit din tinalpas kun nga inyo la. Itapa, itanasaraka kunti na magpitik manan, iti pusa, oh. Mangkitak man iti napinta sa sabong nga itad ko ni Jana. Paturayok man na mainlove kanyak, babain ka dagiti isagsagot ko kun kwa na. Mabalintag pili iti sabong ang maarami da bukay. Ah, nipidumot day jay. Gumatgatang mo't iti sabaw. Pidaw, Ne, si kamot gayam, Roy. gumatgatang ka mo't iti sabaw. Uwan man, at dala pang tadak nga espesyal a tao. No kasta, at damot ar-armam. Kinapudno na, jak pa nagaram. Agaram akpailaang. Ay, saus, di mon patuloyan ti agaram. Ta sigurado mabasted ka nga insigida. Anya? Awan pa'y napinta sa pamuyaan. Iso asaan may ayo ti balasang ka. Kaskala saan namang mangan iti kinakutong mo. Kaskala rurugan no labsan tagsaw. Ipalapal pulat ta ni ayat ko bareng no may salat. Ngam no maragrag kat manalpaak. Awanin ti maramida. Aklo nagtigasat ko. Nagmalas mo tandar mo. Iso ano siyak ti siga? Di mon patuloyan ti agaram. Say-sayang lang ti kwartang may gatgatang mo iti sagsagot mo iti balasang. Di magkumano agpada ta iti kinataar. Ta sigurado adakkel tinamnamam. Rorog. Ay stay. Pidaw. Ha? Anya ti maipaay ko kan ka, Mang Roy? Ni Jana mo. Amumlatan ano day tayo umayak sumarong kar iti sardam. Ha? Oh, awatam day iti sabong aparakan ka. Ginatang ko day ta. Nagngina pa ya, tamukmut nabalur ka. Agyamanak, Mang Roy. Ngam pasensyakan, Nasakit namin ti ulo. Iso akayat kun ti aginana. Anya? Maturog ako man, itay nagtuktok ka. Ay, sige nga rod Sapay indigusak kan insukatak ti simmarungkar. Nga maturog kamot gaya madagaws. Madia talaga ti Riknak. Mabalin nga agawid kan? Sige nga rod ading Jana. Agawid ako. Tapno makainanakamot tayo. Ipapastan to lang ang tagsarsarita. Inton sumarungkarak manan. Nag-aawid ka mo tadagaws. Napasongbat maun, jay ar-armam. No napasungbat ko, jak ko managawid adagos atatang. Ket no ko nam amapasongbat mo itan. Wrong timing lang tatang. Tama di tirik na ni Jana. Iso ngayon turog na anasapa. Maditirik na wano, maditirik na subango kang ka. Iso nga inturog nan. Pustaan ta. Agpatingga ka laeng iti arem-arem. Di mon tumapagtingnag ta siguro nasirok nan ti kinaangin mo. Sa anak mo't anaangin, tatang? Ay sos! Anak ka, Roy. Iso nga amok nga rod ti ugalem. No mapaay ka man kinigyana. Sapay kuma. Taklunem day ta analukay iti barokong mo. Awan taklunag, tatang. Tasanak to mapaikan ni Jana. Sigurado nga aklunan na ko ni Timabait. Daytoy akinatar, marejekit day. Oh, that's impossible, daddy. Na, anya adaday? Ay, urayak la sunggarit ng ngagaw. Kas kalag bibisen abakas? Inawagan ka lang iti daddy, agbibisinan. Kasanaw, kasa anak ang nairwam iti kasta nga awag mo kanya. Iso adi ka man agbalin nga agbibisen, Roy? Okay, daddy. Na, ta inulit na kidain. Sige nga, Rudan. Papa. Hustaon,
amang kunamlaengan na saysaya at pay agraraman. Naatap kanyak ni Jana Mangbianong. Kaslaawan apil ko kan kuana, idinto tagwapo ak. Kanayon nakmetakan kansyawan ni Tatang. Ngem jaklat tanaw upay. Nakarkarokit dea, nagpursigi ak anagarem kan kuana. Inalak iti regregalaw, tapatsik launay, matin nagtirik na kanyak, no kanayo na regalwak. Kahit ite na minsan... Nagpangluwak. Makaayayo unay ti angot ko. Isapat siyag amaayayo mo't ni Jana kanyak. Nakapangpanginan to mga bin. Aklunan naktumot lang, nagadupay lang artina. Ibay-bayag nagit din. Hanggang sa nabali. Anusak langin. Asidaga ko niti balayda. Sigurado ang magustuhan na to imot ko para kin ko na. Kunta lalaki arim mo iti balayda. Ni pidaw mo takalansay. Pidaw. Anyat kinuwam dita balayda Jana. Sinarong karat man ni Jana? Anya? Agdat-daton ka ni Jana? Wan Roy. Anyat katawa may. Awan mo tinakakat-katawa itimbagak. Kasano, kat makapakatawa kamot namin. Agasam nga, ita sinarong karanti kalansay dyan nagpinta sa balasang. Huh? Iso ka di tinang tudam iti sabong aginatang mo iti flower shop? Kasta nga Rod. Pidaw, huston. Isardeng mo timang sarsarong karkan ni Jana. Masayang lang ti igat-gatang mo iti parakan ko ana. Ta sigurado pumuraw to dagiti matam, ngam awan tinam na maam. Ta siya kung timang ibagbaga. Busted kan ni Jana. Di na pagan, ano tirorog, akaskan ka? Sige Roy, agawid akon. Wala, agawid ka karudan. Ingka mangalan, tabarang no bumagi ka. Sana kasta kasla magnaka rorog. Awan ka itso-itsoram, kalansay. Agdat-daton matlagayam ni kalansay kan ka, Jana. Ha? Sino akalansay? Ni rorog, no di maam mo ti kalansay. Saan ka mauawatan? Imposible mo ta di maam mo ni kalansay. Awan ti kalansay nga agdat-daton kanya. Di mo makitkita ni Rorog tunggal umay nakasarungkaran? Ay na, awan serbiday ta pagsarsaritaan tama nung Roy. Nipi daw ti kayat ko asawan. Isaw ti Rorog amang sarsarungkarkan ka. Nagkarukan? Si bibiyag di tao? Rurog kung kunamkit din? Nagkutong na raw. Kulapit. Kasla kalansay. Iso ang nagalas ti itsura na. Sa bagay, imposible mo takayat mo dayjay. Di paikit din kasla makikakaidda ka iti Rorog. No bilang ta iso ti pakiasawaam. Jack ma-imagine. Horrible scene. Huston, Manong Roy. Imay kakadilaang dito'y balay tapno uyawam ni Mang Pido? Sorry ngam saan ang makapakatawa dagit ibagbagam. Makapasurun paikit di. Pasensya ka lang kuman. Ibagbagak lang, mati makitkitak. Ay, uwan kayam. At nasagot ko para kan ka. Ha? Apay asagutan na, kat saan kumot akasangay? Oray, saan mo akasangay, Ta espesyal ti amin nga aldaw para kanyak no makitkita ka. Iso, sagutan ka man iti kwintas. Anya? Napinta sa kwintas to ginatang ko para kan ka. Nagngina pa taamok anabalor ka, Jana. Roy, sukatam to man jay tricycle takarag-karagan. Intonsong batanak ni Jana, tatang. Anya, kaano pa'y day tangay? Panagrik na kita si Dagan, tatang. Awan ton ti paggastusak na aklunan na kon ni Jana. Kasano day ta?
Siyempre, nagastos ti gumatang iti isagsagot ko kon kuana tatang. Nang runa dagiti alahas. Iso nga awan pa iti maisukat ko iti tricycle. Sa nabali, tanusong batan na kon ni Jana, makaurnungak tumuten. Apay ngamin, arigalo kang kuana, kat saan nakapay magayam nga inaklon. Saan nabali tatang, tasyak taaklunan na. 100% dayta. O naidaytan taon una amat dagiti pasamak. Awan mo ti matinik akaribal ko. Nilang mo't kalansay ti kadwak nga agdatdaton kan ni Jana. Iso nga awan nga rin ti pagdanaga, ta sigurado asya kung ti aklunan na, tata. Ay saus, ibagam kiniroy, tadi na unay sagsagutan jar armen na. Saan na pa'y ano biyang sagot na sagot? Huwag nga raw, kasla saan nga pampanunot di anak mo? Nagdakkel nga main ti bilib na iti bagina. Dayta ngamin ka ti maday, pirme a bilib na iti bagina. Tagibasitin na launay ni Pidaw karibal na. Gapot adda itsura na maidilig kin ni Pidaw, permimutan ti bilib na iti mismo a bagina. Tilaeng amkag, amangan numabastig, ay, sayang mal, dagiti ni sagsagot na kang kuana. Sapay, nagbabalor da. Nay, si Kamat Ray. Uwan tata. Kasi ti sigod, sarong karak ko man ni Jana. Anya, Adda ka di tata? ay rimwar. Napanan na ngay tata. Adda ka na mapanagatangar ni Tilay. Karurar na laeng. Iso madamdama pa'y dayjeng agaway. Kasta ka di tata? Sige nga Rod. Baliwak tulangan ti umay. Kaya ko na makita ni Jana. Orayik lang dito waiting shed. Dito iti pagnaan na kit no dahi ta agawi din. Isa nga itugtugaw ko man kit di ditaw. Roy, anyat kukuha ang dito waiting shed. Kwa. Orayik man na lumabas ni Jana. Kuna ngamin ni tatang na napan ni Jailay. Kat no kagap-gap po kay ilay. Kastaya. Wan, nakita kay ilay, kadwanan ni Pidaw. Anya? Ni Pidaw akalansay? Wan, iso ti kadwanan nga gatgatang. Apay nga kadwana ni Pidaw? Kadwanan nga rod, di kadwana. Kaya't ko asawain. Apay nga manugot akadwain ni Pidaw. Di lagbain na makitkita dagiti tattao akalansay ti kadwana. Kaslabing mango na bangkay. Ni Roy Mart, tila ibagbagana. Agpay sumay. Siyak ti rumbang nga kadwana na pan ija ilay. Saan ani kalansay? At daytan ti loko. Lumabasin dito ayan ko. Hoy, kalansay. Rorog. Ay, agpadaghayam dayta. Mabit man lang. Oh, Roy, anya ti masapul mo? Adaywamon ni Jana. Anya? Ni, saan samot ang mabalinday takid daw mo, Roy? Nang nagmamutimbagak. Adaywamon ni Jana no kayat mo tinasayaat. Di ka man nagraraman namang sarsarong kargan kuana. Inalada kon ni Jana. Isong awanan ti sabaling agdaton kan kuana, malaksid kanyak. Roy, adakar bangak agdaton kan kuana ta baroak, balasang mat ni Jana. Anya? Ken api amadanagan kan og dato na kan kuana. Kat kunamat anatataar ka nga amang ngamsyak. Awan panamakkan ka. Iso nga awan nga rutirong nga pagdanagam. Jakla kayat ni adda ti masasao dagiti tattao kan ni Jana. Jak kayat ang maibabain no makikuykuyog iti walking rorog. Magustuhan ka di dagiti regalo kan ka, Jana? Manong Roy, May saset dayta. Inyor ornungak ting gatang ko iti dayta. Kwintas, aritos, singsing, pulseras,
At dapay baro ay unit ti kanginaan a brand ti cellphone nga inayon ko. Apple date ako naman. Para kan kaamin dagita Jana. Inururnong ko talaga ti inggatang ko kadagita. Oray mabuttawanan ti bulsak, basta para kan ka. Agyaman naklaangan. Ngam nagadun tinait itad mo kanyak nga agkakangina. Sa anak mo't nga agkidkid daw kan ka. Pakaragsakak ti mangtad kan ka Jana. Amok nga aklunan nakdumatlaeng. Pasensya ka na. Ngam, jak maawat dagiti regalom. Anya? Ni, apay ngay? Nanginaunay dagita. Adamot ten alahas ko, ken adapay cellphone ko. Iso pasensya kan, ngam jak awaton dagita. Para kan kaamin dagita Jana. Inggatangan kay ti cellphone na kanginaan. Tapno mariknam nga espesyal ka talaga kanyak. Tano makitkitam dagiti alahas ken cellphone mo. Di kasla kaduanak mo tayo. Manong Roy. Please, Jana. Awatom ko madagita. Inyor ornungak tinggatang ko kadagita. Kalpasan na. Di mo awatan. Ay, masakit ang anak lakit day. Agawat lang taramidam. Iso adi ka kuman agad ka. Nagadaw ti agkakabalor nga ininted ko kini Jana Mangbianaw. Gaputa natalekak nga aklonen naktumatlaeng. Ngem saan latamot ang nagsarsardeng ni Pido nagdatdaton ken kuana. Oray kasanaw ti pananglalais ko, intuloy na lakta ti panagdaton na kini Jana, ngem kinakatawa aklaeng ta imposible nga maid nga aklonen ni Jana. Ta para kanyak, adayaw natatairak ngem ni Pido. Nagbakudak, idinto ta kasla rorog ti karibalkaw. Guwapo ak, idinto ta kasla agroprupa mo't bimangon abangkay ni Pido. Iso panagriknak ket winerak atalagan Mangbianaw. Ket itin na minsan. Jana, kaano ka di nga aklunom ti panagayat ko kun ka? Nabayagan ni agdatdatanak. Nakasagana pa yun ti aramatan tang agkasar no kaskasano. Kuha. Inton bigat nga umay ka, Manong Roy. Aklunan nak ka din inton bigat, Jana? Basta umay ka inton bigat. Sige nga raw, umayak inton bigat. Ay na, kaslamang mga kundi nasamit awin mo. Ha? Kuma, itanti pa nang ibagam iti tagi-uray ka, Jana. Inton bigat laangan, tapno agsagana akpay. Anya? No kasta, talagang aklunan na kun inton bigat, tauray la sa ganaam. Wow! Kasla jakon makatutor, Jana! Kabarbaro mo't day ta kamisita ken pantalon mo, Roy. Nagpeles ka mo't iti hustaw. Apa yan? Itan ni aklunan nak ni Jana, tatang. Ha? Kasanaw ti pan nakasiguradaw nga aklunan na kan? Imbaga na kanyak, tatang. Itan ti panang ibaga na kanyak. Imbaga na nga aklunan na ka? Saan na nga indiretsa? Ngam, kuna na nga isaganaan na ti amin. Kaya ta sa unday ta, saganaan na ti panang aklun na kanyak, tatang. Mga si kalaeng timang pampanunot iti dayta Roy. Ngam kinapudno na, awan panggap na ang mga klon keng ka. Ay sos, marikrik naktatang. Talagang aklunan na kon. Nasamit awin na, ti ipasabat na kanyak, tatang. Si kaman ang tinasabat ko. Naimbag nga oras mo, Roy. Kasano na imbag ti oras ko ngay kat bangkay mat tinasabat ko. Ha? Di mo kunain na naggapu kay ti balay da Jana. Kasta nga, Rod. Ay, kasta. Siguro, nabasted ka na niya. Taaklunan nakitan ni Jana. Anya? Kasi kamad.
agpaspasa na ang gayam ti puso mitan. Iso sige, labsan kan, agawid kan, tayong agpasanaan ni balayaw. Tamapanak ba't iti balay da dyan agpasanaan ka, tagragrag sakak mait. Condolence iti puso nga agpaspasanaang. Magagara na ka talaga iti ibagam kanyak ita ka nito, Jana. Adeng. Manong Roy, Agor oray ka adeng, Jana. Sige, ibagam lang ti kayat mau, tadumdum nga. Manong Roy, daytoyan ti maudi apan ang sarungkar mo kanya. Anya ti kayat mo asawan? Sardangan na ko na pagdatdatunan. Taaddan agtagi kwa iti puso. Anya? Saan? Saan na no dayta Jana? Imposible. Nagtaurak bastidan nakit dain. Alaam mo nagito inregregalong kanya, Manong Roy. Diyak kaya't nga dan to iboy-boy mo kanya. Iso nga isublik amin dagiti intad mo kanya. Saan? Saan Di mo isubli dagita. Para kan ka dagita Jana. Diyak mo't lawatan na isublim. Isa pang asim ta di mo arudan isubsublay. Aramida mo ti kayat mo iti dayta. Tanalpas kumutan nga intad. Mangnamnamak nga agbaliw tumot lang ti pangadeng mo. Ang panunot ka pa yan na imbag, Jana. Sarda nga mo, ti magnamnamakin ni Giana. Duan alawas tinapalabas, manipod binasted na ka. Mangnamnama aklat tatatang. Amok nga agbaliw tumot lang ti panunot na. Kasano ako nam nga agbaliw ti panunot na, kat nakasaritak ti ama ni Giana. Kinuna na kanyak, nga agkasaran ni Giana. Anya? Sana pudno day tatatang. Podno nga rod, anak ko. Taamanaan tinangibaga kanyak. Nabayag gaya man na anubyo na di kakalay sana. Nukasta? At dapay nagdatdaton kan kuha na asabali ajak amo? Saan lang anirorog ti karibal ko? Husto timbaga ni tatang mo kan ka, Manong Roy. Agkalay sa akon iti mabiit. Anya? Maawis kan to, ha? Love, mapantan iti pagpadaitan iti trahe di bodam. One love. Ni bangkay ti mga asawa kan ka? Roy, maawis kan to iti kalay sa mi kini Jana. Nabayagan nga adda relasyon mi kini Jana. Ngem din alam mo no kasano ti panang ibagana. Asar di nga mo na pagdatunan. Saan? Saan na pudno dayta? Tinagiroot mo siguro ni Jana. Iso nga inaklon na ka. Binulsot mo. Iso di na makita ti kinapudno. Bangkay tinaklon na. Huston, Manong Roy. Sarda nga mon atagtagibasitan ti lalaki nga ay ayatak. Maag ka, Jana. Insukat mo ti kinatarakik iti bangkay. Isublim dagitin intod ko kan ka. Nalipatam samot ng dagitin bagbagam. Ako kwak dagi jayan, idi isubsublikan ka. Iso nga awanan Inlako kon. Nausar ko mo tinaglakwak para iti kalay sami kan nipido. Anya? Nagsakit mang bianong. Agasem ta jay tinagtagibasit ko tinangatiw kanyak. Jay agroprupa abangkay tinangpatog kanyak. Iso akong kunat nga adda diferensya ti panagkita ni Jana. Ta jay agroprupa abangkay tinaklon na kay nakikalaysaan na. Jak maaklon ti panangatew ni Pido kanyak mang bianaw. Kaya't ko pabayadan amin nga inintid ko kini Jana. Ta nasayang laang tinagdakkel nagastos ko idagdat dato nagpaykan kwa na. Ngem kasano kat nausardamot ta ni dinagkalaysada. Agasem takasla ingastusak pay ti panagkalaysada.
masursurunak unay kada Diana ken pido tunggal makitkitak ida. Iwanwan na kumamang biyanong, to'y pagayam mo, Roy ite Isabela. Kas nataawa na parswa, kaya't tayo ti makarik na iti nasaya at iti bagi tayo. Kagura tayo ti matagibaset. Kaya't tayo ti mga abak kan makarik na iti kasayaatan. Ngem ti parikot ket ibilbilang tayo ti bagi tayo akaspaset ti kasayaatan wenno kalaingan nga oray saan met akasta. Barok, sana nasaya at tinalastog, ta sana makatulong dayta. No diket mangipaay lang dayta iti panakapasakit ken panagbabaway. Umiso unay ti mabasa iti Proverbio 16:18. Agturong ti kinatangsit iti panakadadael, ket ti kinapalangguad iti panakatnag. Kitaem ket pinanabtog na kalaang, di kung kunama walking kalansay when nororog. Ken iti panagsirarak pa iti psikolohiya ket pampanagnagan na ti kinapudno kadwan na kadagiti kaso ti makagapaw iti panakapaay ket tinalabaw sa panagtalag iti bagay. Tinalabos pa ya panagtalag iti bagay ket saan na mabigbeg ti pagbidbidutan na. Ngem sangsangwen na ti panakapaay. Napeggad daytoy. Kanayunan na negatibo daytoy makaapekto ti iduduras ti kinatao. No kasta nga rod, dagiti nalabas ti panagtalek na iti bagina, ket sanda makitkita ti pagbidbidutan da iti bukod da agastos. Mapanagnagam da ita, Roy, ta ingasgastusam ni Diana. Nga rod, sanda nga inadal da ito'y, tapno aklunan kas may sa akapadasan, kat ti masangwanan, sanda kuman nga aramidain. Ti biddot para kadakwada kat gagangay langain. Kat ti resulta ti eksklusibo nga akinruwara kasasaad, kan kombinasyon dagiti pasamak, iso te panakapaay. Iti dadumakaso, pudno apang tadaytoy iti individual. Ngem sa naliplipatan, kabailam kontrolan ti ugalim, Roy Barok. Daytoy ket kaslakalakat ti posibilidad panunutan no kasanuka iti panagkita ti sabalay. Idirekta dagiti puwersa kadagiti paganinawan, kadagiti pudno nga aramid mo. Kabayatan na, awan ti rumba nga singirem, tasikamo ti nagdisnudo nagregregalo. Ken isubsublimot amin ni Diana dagiti na itid mo, tapno awan to ti maibuy-buy-buy mo. Ang nagkidkidamat. Kano adaman na ipaay mo abanag iti may sa tao, awanan ti bibiyang mo, takukwanan dayta, adaken kwanan noon niya ti pamayan na. Iso ti kasayaatan nga aramidem Barok, ket aklonam langin ti kinapudno, nga addadag iti banagasan tayo matagikwa, nga oray pa'y agpugi-pugiit ka dita. Oray, tarake maamin na tarake, porma maamin na porma. Ang addadag iti babae, sandakit kitaan, ti akinruar alanga. Iso nga inton maminsan, tanang mo ti garaw mo, Barok, wan,
ti makitkita ti tao kada tayo, kang runani ti amin, ket maibasar no kasano tayo kitkitaan ti bagi tayo. All right. That's all right. Ala, kasta manayin papagayam, aging gangit isumarano manayin ngayon tayo panagpapatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagngina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!